بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار غر الميامين. أما بعد. Kwezi watukufu, lizenseso yaho wanadamu wanraduhasi wenza aqli wenza fasaha wadeside ukana narijirende malaba harma muda ilirjo parisa izo ranzao youkiri wakati mrajirende daba na ya parise zila ikao do yanzao youkiri mbaba yatetele mwana na mwana ya daze yaki kajibu shanga wana wako ujibu. Watukufu wa Komor, densi humjoka hambilokana mbuzi yehusa majwai ensihu yiyo ngefana nawo nensihu yahe sirikali nano wando wajida iyo kana ngware mawe sirikali. Hali ya sirikali ngebidio irema. Naam, le jawabu ndizo ngebidio irema. Le suala la pili, abidi yareme sirikali ndo hata mpakanda yabo wa Komori. Le jawabu ngilo hoso ni mwao sha ngwajifanya okana kwa tsurambua jawabu hindrini yabidi wajijibu ya kwezi wajamalifu wa Komori ngabo namna ya ukana wandugu warendo malaba wandugu warendo wao wanadamu tsihindu kiasi ya ukana ze fasaha nezenkalizi zishia zenyiza leo tishia mzee wa hatu zuki watu mzee Mahdi Shafii bin Sharaf hakahonesa zedega zabitsiwa harimwe yezi ya azali amambodro mzee wa hatu mzee Mahdi Shafii bin Sharaf ngoneso ye aibu ikaongejeri yao idola ya Komori harimwe yezi ya kolonel azali. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hal abidi yareme yezinu mzee Mahdi Shafii bin Sharaf? Hal ngabo miracle ya uka ensinu ikahwendela usoni zaidi ya shini ijairanganyiwa neyeziliyo abaha kiasi ya ukana wanruware mao ili ensi hatu irejei ike usoni haneshi ikare ndo jibu uo mnyanya ndrabo nduvu mafitsi unafiki. Halo wanruwanu ware mao yeyezi wanu wanruware ngeza waja wamenyelewa hau wanu wanadamu ikao wakaya wamenye waranganya waja wandu waranganyao wanu wanadamu wakaya wamenya waranganya waja wasaya waranganyao. Halo wanruwanu yeze fasaha walo nizolewo ngiyo lazima wabada ngabo dzina liparo opoza wende wajibandrihi le dzina la opposition. Ile jawabu la hal wa Komori ngestahiqiyo wake wa Komori kabasi mrujowazia watike wa Komori sha ula ujamii no mujtama wabidir sanganyihe ilirende usoni hasibabu de maendeleo. Halo wanruwanu ujo ufanya maendeleo kwa waji na rende harimwe suala yazuki watu mzee wa hatu mjomba hatu Muhammad Shafii bin Sharaf hakawane saukana
yensi ngiona dene nekoweti. Ahsanta mzee watu zuki watu Muhammad Shafii bin Sharafa shama sikitifu hewa wakomori wako usoni mwaho wakawanika message watushinda waelewa wakomori mzee harinika message ya ukawonsi pia kohindu hali ya dene inu ya hekoweti yamba inike komori mali kwa jaliva hal kawajabira yezi ya madabdala kawajabira yezi ya johari kawajabira yezi ya takikao wewe bo mzee wa hatu mzee Muhammad Shafii bin Sharaf miongoni mwandu wakawata ema na wewe watuzinga takia livede ni yote kuhueleza ukaijara ngu 1975 sho wandu wako usoni maho ukaweleza ukanyonsi pia mranga nyaensi wawamba ukaibu ya ibu ngendo harmwezi ilo leo ajibu ya hoa komori wanu ikao ewanu ngwatahoele wendri hatawe mzeo yahima ya wambi yao ikweli uka ensi ritamalενeni shawe ikajaliva ebala ikililwa mbatilive ebala sambia mbatilive ebala takia mbatilive ebala azalia mbatilive ebala johara mbatilive ye amedabdala shanga mtao mtsimbeze ngama mwanga mizensi alafu zela wa mazahanyo pia majamarone sa ukakweli mtensi dene kamjalive dene yuko weti wamba ukana fanu nyiti wandu abwe aibu ngiyo ya leo huja ukahonesa upande wa Sharja zuki watu njomba hatu Muhammad Shafii bin Sharaf Mwenyezi Mungu na utukuze au ya uhafadhi wa mahaloli ukauronesa upande wahe yishariqa ikawa ngiyo harima دولة الإمارات العربية المتحدة إذن سنفكاري واتسانغانيها هنا سوكانا انثو ممشارجة ngena aswili za ukomori amukorijabo wangalie historindo ye aswili yahe yoparo Salim bin Ali kao haka ancien gouverneur rahmatullahi alayhi ilande sila yahe kabila yahe alqasimi ya shariqa watawa emaha ya haleyo watali ya bushini sha mzee wahatu rahmatullahi alayhi Salim bin Ali ngena wana shangena usul ya kaya wabayahi wa jili ya bushini sukurijemba biyo ukana yemfaume msharqa ngena mumsharija ngena aswili komori la emriaka komori de ulona aswili za shariqa msodo jirengeza hata mwambandrabo mzee wahangu mtukufu vanwe kamruwa monrongo tilo kamrahime ya rekio bange na dzina fulani erjoka wena dzina erjoka haina mrujwamba Muhammad Shafii bin Sharaf abole dzina la mzee wa hatu dhamana wa hatu wahe lebavu la mahame mzee bin Sharaf gujojuliana ukawa wide mzee shamsi rumie madzina ya yona hii ukanaho ya rumia nai lurenga le dzina la mzee bin Sharaf uje uhime udwambi wako morindabo namnaje wakati wamba ukana komori wende Sharja wende wambi hilwa Karsum aminini ni komori sawa mapesa mronese i'lani mwafanya ile i'lani ino ikiradio awar magazeti ukana risaidi ya 20 millions de dollars ya salam ajib ihanu owanruanu gwatoa o mali na mamilioni wehula mapasport weni kamaraya mabiduni walo harmwensi ya hapa 20 millions de dollars shinzinru harmwe mamiliari ne mamiliari abantu sonza mwambie mem ze moteur zilo harimwe mamwe abaha ngoni mwandu watoe mapesa no yabaliwa ni mtu mkaribu ikao de wakili
wa hao uko warongolea Komori bale mapesa abisha serikali ya Komori wende wafanya zamferi za homo njula ade mfaume wa Sharja na wandu wasa watangira shana mnaje harima hindu shambao diplomasi wajohende daula ya Komori oson masultani al-Qasimi 20 millions de dollars ishotsi hindu ya wala tsao mahala pour eux ishotsi hindu wende wa deye nsi na raisi na mawaziri ikawa wakubali wahadisiwa nao baada yabo nsi yowiyo دولة الإمارات العربية المتحدة وابو سفارة يعني أمباساد mimi قبل نشاهد mzee wangu mzee Mohamed Shafi bin Sharaf ngamina aminifu na ithbati ya ukae daula ya Imarati wakaukaza magunguno ya hao bonti no azali ya waniko mhono ngam amini ya ukana haina ufarizi beisha wambilwa 50 million itwenda ila twaho barini hawiliwa nimfi hauni mavwai shenga bomfaume Imarati ya jolizantu ye ajiambe kalima la kisovadabu li taabishe waongozi wa Ruma wenzi omze wangu wa Shafi bin Sharaf amdota haze ze renseignements zinundo ze informations zinundo ili mdojua izo mtowao msisoja mrengo wa Komori wanu mwarende magumwa hamdobira mwe wambandrabu ngebidi diyo ridai ensi hal nti ukana opposition naam ya opposition ya bidi ike harmwensi ya hatundai hal ndani nisinde mwalazi hal rija yenda ya trete wanadamu wafungwa harmwezi ya zadi ukawa terroristi wandu makatili woma wedzi hal mwinyi yakaya harmwe yezi yabira yatsulive dene wambe koweti nge yawe Komori shaze mafitima yafanya pia rango wakati wa Abdallah leo ngamtsingwanza ikearudi aba ebano ensi hatu mparo iheza juu mwifanya hama deshin hau mwifanya hama Marekani hawika husoni zaidi ne Marekani ikeleo ikaujai menyewa yode shatsongaramba ukana ngitsaho washanjewa system shatsinde daka ejo andru ahime mafitsi marufu dobira mambeizo mwanzao jirenda ukana vanusinde opposition dei yode shatsonga mabirwa yode shatsonga mwatawa haukana nyonsi pia mtsindi ngama ngamrao haina ujolizantwi ujojizwa dossier alafu yabo wandu wabidi wa dailiensi leo sindani ikaonge bidio mhukumlwa rowalio leo ranyi nyinyi mwajirenda ukanga mdai mwajamwa hansi zitongoji mwajamwa hansi zikayo za ukana mkadamiza za akli za hoa Komori mzirende na mafitsi wakati wanyi de mtsingo hansi shehirindro mwishisekuwa mwamba azalika hansi shanga osiri kauka mjichua vano wa Komori majoni wa rekrute wao ne yezi ya leo wao wa Komori wao kwa na ukubali mwashindi yawamba bihambabi Colonel Azali ze plaza henga spaseo hauka nyinde mzitsengao sajo kanga wa opposition yawamba ukaze nrongozi nsinjema maana mimi amjowambia nini simwelezani yauka rahaze votize jaja ram samba Allah wanduatsi lauze banga wendo wake wafu na zirewe nga wendo wangamiziwa nga wendo wake voti kao nga zendo zanike Azali eyezi dahari yasimambiana yaba leo wandu wao waja wahimi vanu karja mkubali eka mja mkubalije haukaze votizi hibwa amdiwa za ukana ze votizi tsohibwa haina mahawalo votiza president tsohibwa ateza 2016 kabati utsuju namna ikao wakahindu shambao na rawaze yaweka leo ngamjao mdore ngazindrabo ya zahanyu mweja mwezito wa Komori mazenguo
na mkeravi bawa komori walemewa hwamba nrabo izavira ziviri owandu wanzao 2021 leo simwambia nuka izo ziviri kamna uparoshinda mdai 2021 ngamjo hwamba ngamjo umenasi ngamjo hwamba ngamwendo mwafanye kudeta ngamjo hwamba ngamjo husa rais shaka wana kauparo pase mwambioni madai ya 2021 ka 2021 ikaubidi dailwa rahaze votize chacha kaubidi mharaye mtsende harmaze voti shamwende wajiri wizi wa voti wizi wa voti ujiri shamrugu jojo amba atsiwizi haukana ze parti za kauvoti ye mabavu ya kauvota zali ema kiyesi kaja pasura yako yeye hashindi wandu akili evanu mru mzima uparo azali ngushindo ema doktori walone mabale wanadamu walona uafaka wa dunia kiasi uka azaliwa eche hashindi hawakadamiza hawarwaria hata ngwendo ikewa ndugu ashemeza ukaba yarwaria izo ndrabo hasha wakalla abo wanadamu wanu bwakomori wamwambiao ni ndrabo yabidia dayensi wotsi muhadi shafi bin sharaf wotsi rija wotsi dini naswiri wotsi zile wotsi fulani na fulani ikawa wakaya bojana ne mabana mwinyi warotso yensi otsi ndo wabidi waridailielewo wakati jana wakayabo waka mafananasi waka udai hezemi wao wakaufanya shesu alange bidio ujuzise eze batani zifanyi hao ne madai no revolutionary ulono wandu wanu leo watsuji revolte jana watsu riposte jana wamba no na rizie ze batani rende sensi usoni kwa japa zifanya leo waja wasamiziwa uka ulahebi ulange na dossier kaza bon abaha nani so akadamiziwa shazembi ula raisi yamba hebize voti ngutsorengwa officiel harma zense Marekani o Nations Unies harma ye zensi za Chiarabu harma ye Chini harma ye Japon harma ye Faransa ngutsorengwa ukayende rais hasibabu havotewa 2019 si 2016 izo zibiri et 2021 ida ilwa uka ngetsa hwao evanu iluje evanu shinita mbaendi evanu wala wandu nao na ze parti wajuha namba kamtawa baka mnahunda nao akauju ukakwana uparo au komori iyo ngiyo hama faruli wandu atsohiba mbabi baishe mnabilete naritsohiba ilizwa uka halali kali naritsohiba zike halali pia kabatibadi hata ola yambwange na wandu lazima ribe mbabi imdiwaza ukana ze ekipu zinu pia wakaona ikililu wakafazwilo mali zevotizihibwa engabo juho leo yambe ukakarija kubalo uraisi wa mamitsanu wa ikililu na rejeye bae yakayahunda we uparafazwi emwichie avoka Mahamudu hahimarongoa ola yambwa hakawabili wandu wanu pia ngwa unasila wandu wanu pia ngwa onanzaya abidi ya daiye nsindo abidi ya himilie mkomori ya mdailiendo namnaje ngamtsahike tsijoyenga mamadu mzee wangu yanloleo hatu ngamtsahau ikao tsijoyenga mamadu ikao yende roho ya mzee wangu manzalo mzee wangu ngamtsahau ikao tsijoyenga mamadu yariremba za sefadero mjini hatudi maju ya mahame njajo mienga haukana emabavu pia hani husu inga mtsahau ika tsijoyenga uyu parasambi nruyano nanezalwa Madina inga mtsahau ike
sijoyenga mzee wangu amidukari hila chijoyenga enga msaho ike sijoyenga mzee wangu azali rakari hila razali rasambi ramamadu haina mndu yavo ngavo munganyo wahangu wakifami nao sha kena ukiri leo mrende hewa babe mdoja mwefanya zisabu za mamilioni uka ala minusu efani kwa 20 milioni emireti de komori sharjai de komori kama hansi ndrabo bakwa jajo enda na ambasadi komori kawajoka wansi wanadamu kama hansi ndrabo bakwa jojo do fariazali hata wampare harmale jumbe ha lari qasru ya hahe sharja yende yamfunguze tumuiho si huma kaujamjuse zendra hansi babanga wahindu shambao diplomasi harma masuala yakahuziswani dhamana وهي دولة الإمارات العربية المتحدة يوزي كلمة ya mapesa milioni rimnikani alafu kweli kola damba garisao gazeti ngarisao tele kwa mzee wangu Muhammad Shafi Mbisharaf kama hansi mtisorengo wa komori wanu mwarende magumwa kama hansi zendra bodi ngohi mrate wakomori ngabonrogo ikaonga zao na ndo wakati mrojoka unjia harma teritwari ya Afrika yafanye maandamano kontro teritwari ya ilo harma Afrika tsen iyo wanu wandu indino Afrika maraisu Afrika watawaliwa ni mzungu wanda walandu ikao zensi hizo hata mpaka leo gizo nsini ya uruma ikao ngu an tariq غير mubashir ngu hanzi ya ikao ketsi direct ngu indirect nafikirio kabano ngasina uhuru wa kamili nafikirio kana rais ya jokansi armwe komori au arma senegali au arma algeri au arma gabo au ike ye rais wo simrikao wala wajuao izensi za hatu hanasi na ndo wazungu kwa jamtomboleze shaya amtaheke azalahi bivoti ikea wala wamreseve juzi amade rais mfaransa wala wamreseve juzi amade wa Imarat wala wamreseve juzi ama Japo ikea abo kwa tujua ikea abo nyinyi ngamanzi wao hanaye zonrogo zandrabo wakomori hainansi yona opposant shaibaki ye opposando abo rogotsa inwa komori na Johanzani mwambieni mwelewe owanrungu ambawo yera isim suda hasiswabo ntine peuple akid ye Libi ye peuple yende isisi Kadhafi Iraki Yemen Siri uwaba kinge yabo sha evanwe urendo ndovi daba wakati nyonsi piyanga mwambao yelibia angamiziwa evala zabari wafanyi ha soulèvement populaire eva le soulèvement populaire ya kodingo ni mwiyondo ti Sarkozy hachi ngartsawari dunze rimenye yensi atu amade heli yelibi ya dictature yangamiziwa walio demokrasi ya bomo ngartsao rangamize yensi atu rirengo uhuru wa daula ya haki hamade heli ya Sudan ya ranganyiha ili rendi sha ahondogotsa inu ema Sudane o watsanua kaya bonze ye 2 millions waka hondania henti hawe 3 millions 50 millions 40 hawe 60 millions waka hondani wa juha wamba karitsu lala mpaka usebonsi karendo angalia siri wandu wakaiho wakati la wadoro hawala waandu wendawe hadisi bonze ataleo Bashar ngeya
Karendo angalia Yemen, walo Yemen hata leo maandamano bona maandamano sha yeze soulevement izo mjibi ya zao nizo hali ngizo marunda mema harimwaze ntiza hao kawendo angalia kaziti na marunda mema tsotsindokana zifo zinji na nzaya na mbwade na ntiza detruizewa zilinda wa mahajana ili zishinde zikaye hamade mahamengo misanu yabira yawekanga mjibi ya zizao heze soulevement ikawa dingo ni mwizo do wazungu haudaganya zintiza hatu akonga mpotezao ze akili shanti yona opposition mdungo unu mulimi mlimo mda unu rangu 2018 sharia mlimo mda hata 2019 mwende harmaze vote kabatishwa auke president hesa harengwa haina mahala hamara isi wa daula kamna ushinda mdaiva wala kamna ushinda mdai 2021 eza lazimu dukubali ya ukana ngebilio wake opposition ya opoze yeyezi hal iraisi uliyo abaha ya votewa 2019 wahanyu ya votewa 2016 wahangwe mana minja parokar mwe 2019 iraisi oi ngujo haraya batike opposition kana uharaya sha ngujo kanza ndo ya mopoze ngujo kanza rija yende ya mopoze ambewe dictateur wakati akahumnikale zina lahe dictature yakahumnikale zina laukana wandu wafungwa wala materrorist rija ngujo kaubulia dini na swiri ya mopoze mndu ya rumaye na johari ya kawaziri ya rudi ya jarumaye na ilbaki ya kawaziri wangamizaenti ngujo kaubulia mhadi shafiu yakaena almarhum الرئيس محمد تقي عبد الكريم رحمة الله عليه ngujoka ubulao ya mopoze wakati ngwa jula nao ngitsahau damu za nyumeni ngitsahau wanadamu wa nyumeni ngujoka ubula kari hila mopoze wakati yena yen do wapanga zinzia zinu pia waje wabadilishe sharia wafenja wa wasuliba nurlio ngujoka ubulali muhajia mopoze ikawa waka SJ wahesha mashahe wapanga zinzia zinu wajewa vehe wandu alio ngujoka ubulia mwenye baraka ya mopoze yenda ya mhansi ya usutene ze fikra zahe za udabanye sharia ikao wadingwa ni mwenye baraka nga wa mahkama ya duani na wizi jau amdiwa za ukana mwenye baraka ajani kwa ria li Faransa hardi mdiwa za ukana mwenye baraka waparo kabunjilio Faransa wandro hahe waranganya wandria amdiwaza ya diktaturinu yandisi wa hali uwizi unubo mwadi shafiu wa hemali ya humsada wa komori inke jandisa leo tsawe leo yinu ukaujauni kwa komori le kohu shakwa jele wa izo wakahwamba haukana hueleza ukananga bodene alafu uirejeza mahati 1975 iso sa combien wafikiri 75 yosi 2019 bumze wa hatu Mohamed Shafin bin Sharaf kama nzinrabo kama hansi ka watoto wa nyumeni wanazijana wa nyumeni wajodai haki azalia jona uka wanungwa una haki wadaye helinu bawa nutsi shakena ukiri rambe uka azalia mwizi rijerenge mwizi rambe uka bwa mwizi remwa wizi karna ukiri rambe uka azalia diktatori rijerenge diktatori ya uwa rambe uka nansore mewo yuwo ulo diktatori somnikani mfano ya heze datanis fanyi hao wandu kwa mba walangu tsaho ya fungwa wandu wana nafaswa hambi mwana nyasi monsi galili yezi mguna mhafadha mahalali waenge azali wareme azali wende hata warenge ambasade otage uvanuza mbao vanu ngaharmwensi ya komori ngaharmwe ya ada zerungo hizo nsushia wandu wamba uka alhamdulillahi azali habadil na bala wamba ukangwa tsabadil emndu ya renga ambasade otage makartasi ya sekre ya kwenda ni iho ya wanjia wa sakaje
warenga muda wa masaa kadha warenga ambasade otage emruo yalo harmwensi yafanya we ada ya hahe ya tsupulo hatafu ibanu kabna ujo ushukuria mwamba ukalhamdulillah ila diktaturi la wa banga botsoya dise diktaturi ya renga ambasade otage ya ikadamiza no hanja komori ha pasiporo na ngujulwa na tsoyi hende kufanya dai ha amani na usalama emana ya tsufu ngwendi suwa ya waza labadiliha ngemwema suwa yabo Montsigalil yemruma wa heyezi suwa azali ngesaho mumbeshele marahaba hanrogwa mandiyo yabadiliha suwa ngetsaho rihensu ka Montsigalil wanuandu wapangwa warenge ambasade otage ili zekupia zjowira hata waulwawa wa wanadamu wako prizo ukamsidiwazi ukaumulwawa wa Faisali uendelea no mrengwa otage wahe yesifara wahe ambasade uendelea no wandu waroha homa bareni nando wadzaza hao waro homa bareni no wana shwahatu wakahoma bareni wambangwa kombo wawo yensi muda mfubi wala Faisali yenda tolo prison hende ha ulwawa rahmatullahi alayhi na wananyawasaya Mwenyezi Mungu na warehemu yaweka wandu hamadao harimo ndongo za ankete zabidi wandu wazitundi harimo wakati wandu watsengelea khaswatan wakati wa mawaji ne mawaji ya lolana ne zitendwa zafanyiwa ambasadi na itendwa shafanyiwa pareni ya hemandamano ya hele chasilaho wandu wazaze nano mroho prizo nana zilaika wandu wa hao waduamba ukana mlinde bati hale banunga rengawe daula awe kazalie wapeu awe bidi emruoi ikenge mbaroni ya uziswa masuala nsidiwaze ukana ngabo kuze wahe mwana mshwa mzee watu Colonel Salih Campagnard ikawa mruo haonesa zone soka wapari hana maneno ani yo ekipu nzima yaweko wandu wao kwa jazinga roba komori muhenzi orenda wandu makaseti wakatika wandu wanungwa jibeno hambari ndaba iyo rohombi yo tirohombi haukana ze action zinu zirihitswa zipa wandu shewo zikadamiza wandu zita wandu harma problem yabole wao wana ndongori waonao mtsigo ucha mwamba inu mafiti si mafiti eje mtso ujuzisa ye Montsigalil kajafanyilo ankete homrengo ambasade ya Komori zabari simwambiani aimazali esangeldaika hao Montsigalil ye infiltre yawe joka ukanyonga na heye ejoka ujuhamu na bezi ya juhemu bangarjo mtambingu sha ngamtsabusi wao bwa Komori ngamtsabusi wao ni wandrikao ngwa harmeyezi na hunu weja wamba ndrabo wamba kangwa tsahao daula ya haki daula ya haki sangiyo ngamtsaho daula ya haki tosindukana ye haki waka ya ndogo za tsuka haki zijazibadiliwa ngizo haki mwende harmwe haki alafu mrende wa haki abahanganyi harmwe haki sha ya lazima ke opposando lazima ke opposant mzabisha Mahdi Shafi worija wadi Nasir wo munyibaraka wo mzee wangu Karila ewando kats wo Mamadu wo Sambi ndrabo nduvu hauka wakati wa Sambi waka mamilioni wa wano wakahumrena o wakati wa Ikililu waka mamilioni ya wanu waka urema Ikililu waka urema mwingi ni hedi ziswarafa za hensi zangamiziwa mzee wa hatu Mahdi Shafi bin Sharaf emalenea hekomori ya ukajafanywa nezi ya unyonsi pia mwabira yabo mnyafanya zezi zaka yabo pia wafanya malene wafanya msajaja mtsimbi zengama alafu zengama hizo pia mjamziriha mdu mzima sha sijohanzo wako mori warejeye video ilaka urongo waishiliendo
ngwajoura mbua message zemwadi chafu bishara faka wani kaba ukaye nsinu kejaka hamashini ya jamenye wane ezi ya leo nsinu itimbi wangama ijaizi dinge timbwao neyezi ya leo sha harumwa muda mchashi bana ngamjo ujitwa haukana haina wakati wanzo urengeze pare lazima uke na bulldozer ubomowe, lazima uke na domo ubomowe, lazima hata utiamini ubomowe magaya bimana ekamra tebanu kabati opposition ikao ngiona namna ya ushinda wareme ezitoenda vaeola yaliyo yaone ukazi nkasweda kweli kambadili kamjurati no wakomero wakati huo wajuu mdungani mbio wajuu hamba ukaza liba kibaisha mahajana kamnyezi Mungu ahunika umri hata hiyo mwambioneza kweli yokana wandu wajojo hamba undo mwiso undo mwando sha haina wakati wendo harmaraha lazima ubiri harmaziba amfikiri nezibanga zibira wabaha awajofungwa wandu awajure ndo wandu nai wajohulwawa abajofa wandu na haina ndugu kazofanyi no yabiri ikaisabiri ujojishashe itwangalie ndio ajokanza saidio wasai abo wakati hiyo msamrati ukana azalika naka uparo kubali nyinyi mawezi wajana mumreme ukaye mwizi leo na yeye ngena ze dokuma za hanyu ujue shoma hiba ujue misaada mwanikiwa ujue shoma tataza baada yabo mono nzia ya utawa armaensi hauka haina mndu ulona uhakika mizo ya rema hajokar maensi eka hafungwa abafungwa bure wandu wajujoka hafungwa bure sha garjuwao emitsenje yazuki watu mwenye baraka garjuwao imali ya nyonyo wakati wa mwenye baraka garjuwao imali ya nyonyo wakati wa sambi rekanda reka wanzani wahe garjuwao imali ya nyonyo wakati wa ikililu sho wandu wao kabati yafungwa kabati yafungwa harimu wandu wao owafungwa wawandu ikawa wakana ukweli kwa jaka harimu wazinda basi wandu wafungwa wawandu wakawa kweli watsufungwa wawandu ikawa zalingena zidosie za hao wala watu wahi wanzo warongowe watawa harimu ensi amdiwaza Hasani Hamadi amdiwaza Ezia Ikililu amdiwaza Mwinyi Baraka wakomori kweli kweli mdiwaza ngamtsaweke ejoka waniye komori leo wo Mwinyi Baraka ngamtsaweke ejoka waniye komori leo da wanwandu ikawo wakaya hata leo enga mwani yao namnaje ye opposition ngetsaweke namnaje wakomori ngabo mizinga manyo minji basi sikafanya video ino khaswatan nibire harmaze maudhui hizo ntipia sha sikanzane lezo upande wa Mhad Shafi bin Sharaf ya 7 milioni ivumbu wa ukaini kwa minusu efu alafu yende keja tular magazeti alafu emirate wende wadea alafu ambe ukanyitsi wandu aminifu na bala tini aminifu gari wanao ye diplomasi ngiyo wabeha sifara harmwensi ya hatu ambassade wao niyo hiyo haina ndogo ikao ngetsahau isaidie nti imaratingo wasaidiao na balawa nikiwa 20 milioni baada yabo ya imarati ngesaidia ndogozi inji armale dima harma emana watombe ukavalari mpata ni 20 milioni amndenge 20 milioni sha ma yuqaribu ila 300 milioni ma yuqaribu ila 300 milioni de dollars au 350 milioni owanruanua wao ngwasaidiao hau ngwari hundro faida heze passport za hatu mamilioni na mamilioni wayati ya wanu mwaze konti emana watu ambe ukabangari wa iya onga buve milioni sayi nuna rirenge banintu rikitanse bana hadi Shafi bin Sharaf kamhansi mtsoja mtoa komori nkutsu arma zenyiwengwe wo mwashindihana mwadaza mwalala mhensi wabi wa komori nrabo hukane komori ipati wa mapesa maharbaini
shak e aibunge joike azali na mbiria bonyonsi pia kamjalibe dene hiyo karja msamihin hadi Shafi bin Sharaf ndongotsi nde chizungu no urumiye mazina yaho wababa hanyi ikawa mazina matukufu ili mdo abiramu ambiyo wakomoriza ndrabo karna ukubali haukanami mzima mengoni mwa komori nsino kubala mjo ambiyo wakomori wa ili ya wararu wajo kubali uka mze wongu mwambiyo ni ndrabo nitsinde mwabidi mreme haukatsa iyo mja mrambia leo kana mangamiza ense ukamnikwa madene kamja paroliva shamka ulinda taleo jambo ka anu imaratomba koweti wambano edene hiyo tujindi ni faida tujia combien 30,000 euros par an hai evanu itsoka ulinda yonsi pia mje mdobira mwambia wandu drabo na ima pesa yoga onda e arumiazali sindai mwamba depuis 1975 emana Abdallah Tsulibent emana Johara Tsulibent emana Taki Tsulibent emana Tajidin bin Said Ahmed Masoudi Tsulibent emana Azali Tsulibent Ndemwandoni emana Sambi Tsulibent emana Ikili Tsulibent sikojoja mdambi wa komori ndrabo na upuzi bomwangamiza enti kamtsoda za mwajivura shamwangamiza enti mrudinga mwizami sawa ujirenda maopoza wala iyadhu billah abwa komori kwa nadamu kwa jabona zebatani zahao wajuri sangamani abwa komori kaanza njene maudhu hiyo noneseukana opposition inu sindo walazimu wareme ufujari ulo harmaenti ekanguo ambe kangu ukamo nsigalilinge komora alhamdulillah kajadisi omrendo nzambe yoro hombi ngamtsaho yafungwa kaza lingu tsaho yamfunge kajajo linda hanywaze hamba yafunge rango ya jwa aeroporato jorengwa yoro hombi imma bano abono imma gonsigalil yemrwa heyes nzima ya hongiyo ya buhari wakati warendo njema na mzambe munsigalilare ngeye ya ambassade otage nyonsi pia mdaza rikawa nuruzirongoa rionesa hedweze ndoko za jiri mdaza baada yao hiyo ilokosa ku afanyia azali e dictateur ola mndu mengoni mwe mazefu wahema watwania marevolutionnaire waremao e dictature yarenga otage ambassade esange komori afanye ada kajazilo aeroport kajatulo harma problem awe mndu wo mndu mandamu iti serikali ke mndao eske vanu serikali wono eske vanu wamsamihi eske vanu yen mndao haina mkomari mwenzake ilungele okay edebainu wandu pia watilwa nyibaba wamatsoni no mashoni tsambwa mwenze tuzini karsurongo hasiba bungabo sababu tsaurongo tagabo zinji tujojari nike nizo rimone senizo mahama wandu gwadezi wao mahama wandu ngwa fedhilo wao mahama kota tujojari eleze ilo wako mwori waelewe ompira wa makaratasi wa zamani wandu waresi wao akawa wandu watsingo ureso mpira wa makaratasi wa zamani wandu watsingo uziniswa topi wandu watsingo uziniswa igoma shalanswiri amade shigoma shomjini hatu ikoni haushe igoma shomjini hatu limajuu ya mahame iyo de ngoma ilova wandu wangu watsingo ujamba singa sindaye sikartsindaye ola aduyi ola tsiaduyi yebanuji ola hende wandu watsanza mbese njema namshukuria Mwenyezi Mungu montigalilia henda wala mwambama diktatori watsumrenga wa mtia shibani mndu yarenga ambassador ya diktatori ya ngrenga otage yena grupu ya hendenge na amani na usala alafu mrendo haba no ketsubili mwambia ukanavala wakomorina waelewe swa azali habono kasi diktatori swa mruoi wa imru wa heyes zimabongio aweka azalabon ena mumbeshele marhaba bayo mengoni mwa ye kheri rakahulinda na mumbeshele azeri marhaba wobwenda mndu yarenga
ambassade dictatori wa dunia ikawa kabasi dictateur amadari mwa dunia limwena Fungwandro, plus de 1000 personnes, plus de 1000 opposants walo harma, plus de 2000 personnes walo prison à sababu de siasa. Alafunga bomrienda yarengaye ya ambassadeur otage mruo ngine amani na usalama na khairi na afya na ada na tarabu na majlis na unjadaoni kajadisiwa. Alafu ndrati mdise ukayila dictateur tutiraru yawe kaya mba diktata yabo monsiga katsi yabo kama dictateur yabo osambide yabidi yare kari charame kana dictateur yabo salami shaman sigali harma dictateur yabo monsigalili nge harma rururara iyo mruka jurengo okana ola kajafanya rongo salami tsenda rengwa hatula shivani yabo ila de dictateur aboy madama nge harma yabo inu yeujaenda fanyada yeuja ambasadi otaji na mrini ke yekodia he dictateur birerura amrini ke kana shinda mrini au kanga mzamdo iruma wanyichi awe kaka mjarini ke kodi awabe ngena mbeshele azali marahaba msije mkansi mdwadi ya wandundrabo la kulli hali karna ujo hambilo ndrabo hate kiasi karna ujo kanga rjwao lien fulani zilo wari ngarjwao mahadisi baina ya fulani na fulani na fulani awa wengine mhense ndrabo haina wakati rjwao bazi hanyo wandu wenji wajunja majomani rida za shangaro njili yao yodisha songa wafanye siasa wafanya haina taratibu wadanda zenrabo no kazandu zenrabo na mafitsi na sisi rizo harme dictatorial rorara rama musawi enda komo raba kajarengwa kajafungwa yo problem shamdu hama monsi galil ujujo enda komor yarenge otaji ambassade alafu andu yardia kawe ukawe dictateur we katili we criminel wakati yarenge ambasadi ilolana na wakati wa ulo mru ya hafa ilolana na wakati wa ndu wata wa prison ilolana na wakati wa ndu wafanya shamashfaro sente ilolana na wakati wa maandamano wandu pia ngwa onao normali harine nde aja ukana yende kama mtsingo ambe helio ende maana mtsosi fazalinde kama ansima mke wanadamu wa shukuri hasana shamtsido hiba hasana ala kuli hadi au sujezi nji banzori mwambie haina za kweli zijo jangarjo hapa karjamba ngariengo mndu sha zinzitendwa ziziro zafanyiha lazima shangaye na haina mkomori yatsitilo ugamba harmwe matso ne mashishio hakakarambuwe kweli baharu hadazi ula harima revolution wachi hata mpakada yao amjokaza yao na abo zinji sahaba zijo jarmwelezeni amjokaza yao rijerelezane wakati wa saya muda wa saya haukanga sina zinji za kwamba raziparisa sharha karturongoa hata mpakanda yao wa Komor wahe dictateur rorarali wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali baytihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-akhyar ghuril mayamin wa billahi at-tawfiq.